Ẹdomoyi, rẹn vbo? Wa tọ kpẹẹ ne ogie, ka vbe tota nẹ. Ẹo, I khian sẹtin tota, rẹn vbo? Ọ rre owa ne ogie. Ne ima i vbe ye vbe edian ne ogie, wa vbe sẹ ima ru. I ma ke ne ọ yo ẹdẹ ọkpa ọ wa sẹ owa, ẹ i ghi guan, ẹ i ghi hẹn mwẹ. A gha gu ẹe guan, ọ wa ghọ ọmwa gbọọ. I ma ke ne ima rrie, ma ma ke ne ima ke de vbe egbe Ẹdomoyi. Ne a lahọ ne ogie, ne a gu mwẹ, ne a gua mwẹ rre vbọ, ne a gu mwẹ gualọ otọ emwi ne ọ sunu da mwẹ na, I ma rẹn ghe. Lahọ baba, lahọ wowo. Lahọ. Ọ vbe utu mwẹ asẹ ọkhọkhọ abọ. Ena ghi gu ẹe tuẹ. Ne a ye ke ẹdẹrriọ a dee ma na so yọ ni. Udo vbe rhirhi nian, I wa vbe ghe ọna ghi vbe nọ. Ẹ guan ye ye, ẹ guan. Guan ye ye. Emwi hia ne uwa ta sin, sirra mwẹ, ẹre ọ na sunu, aro mwẹ vbe eva na sọe. Wa gia fama fian uwa. I gha nọ ẹmwẹ ohẹn eso sẹ ẹguae mwẹ, ne I nọ ẹn vbe ọ rre vbọ. Vbene ọ rhirhi vbe khian, I gha vbe gie uwa rẹn. Eo, wẹ sẹ, wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ, Enogie. Wẹ sẹ. Wa gia fama fian uwa. Ẹdomoyi, I ọtẹn mwẹ ne kherhe ẹ i miẹn ọẹn yi. Lahọ, ne a gu ima rre vbọ, wa wa ghe mwẹ nian. Emwa obọ, emwa owẹ. Ma vbiẹ. Iye vbe ye. Baba, ọnii sẹ. Vbene rhirhi khian ya do. Ogie mwa tọ kpẹre. Wẹ, ọ gha wẹ ne I ka o. Emwi ne ọ zẹ ne I na tie ruẹ ọre kpa Ẹdomoyi, ovbi Osamuyi. Zẹ vbe emwi ne ọ sunu da ẹre. Aro ne I ya ghe ọmọ ni vbe ẹvbo na, ọ ye mwẹ wẹẹ emwi eso rrọọ ne emwi ne I ka ru ne iran ho ne iran lu ẹre yi. Sokpan vbene ima ru ẹguọn na nian, ọ wa ku idin do ghe. Ẹ i na wẹẹ wẹ ọ gha wẹ ne I ka ru, wẹ ọ bẹghe emwi ne ima bẹghe, ne u lahọ ne u nẹ iran ta, vbọ sunu? Iye ne Osogho, ogie mwa, a wa ma fi dọn, ọ ẹbiẹ. Ọvbokhan na guọta na, ọ rre enikaro, ọ rre ye otọ na, katekate, ọ rre iye mwẹ ne Osogho. Ne a gbọnnọ ne uwẹ nẹ, ogie mwa, I vbe guẹ gẹgẹ, rhunmwuda ọvbokhan ne ọ ma sẹ ne ọ gbakpa, ọ na gbakpa, ugbẹrere, ẹ ọ gbẹ. Ogie mwa, I vbe guẹ. Iye ne Osogho! A vbe sobọ ye egbe o. A khian sobọ ye egbe. Ogie mwa, I vbe guẹ. Wẹ ka sẹ. Ruẹ bi. Vbọ so ba? Ogie mwa, ọmọ na, ọmọ dae nọ. Ekhọe daguẹ, ekha tosi, ekhọe na ya rria, ẹguẹ ogie mwa. Wẹ, dọlọ ẹmwata. Ọvbokhan okpia ni, ọmọ mẹ, ọmwa esi, ẹre nọ. Ẹ i unu rhia ẹre la wowo. Ogie mwa, mu aro enikaro, u dẹghe emwi ne I dẹghe. Vbe ọ rhulẹ rrie vbe odọ yi? A khuẹ khian. Ogie mwa, a deghẹ wẹ sughe nẹ nian, I ma khama wẹ, I wa ọvbokhan na, ekhọe da ọmwẹ, ekhọe ne ọ mwẹ ni, vbene ọmọ na gu emwi ya ru, Ọmọ na, ọ gha mu ẹvbo na rhie ye obọ. Wala o! Wala o! Wala o! Wala o! Wala o! Ogiemwa, ya wa. Agbọn ya ekhin odin nẹ ghi guan. Odin nẹ guan nẹ ghi hẹn. Agbọn na ni vbe uwu ye o. Wẹ sẹ ye? Ovbi mwẹ, mẹ Osagie gha dia ye rhunmwuda wẹ, rhunmwuda ẹtin ne Osa ya we wẹ ne agbọn ghẹ gbe ọdọ ẹre. Rhunmwuda ọna, gha rrie ẹguae ne ogie, ne u ya gu enogie guan. Wa rrie, avbe ọkhan na. Do dia khọ mwẹ mwa. I rhie ọghe ne ogie, ya tama ẹn vbene uwa mu ẹvbo na rhie obọ ẹre, vbene uwa mu ẹkpo rua ruẹ, ya tama ẹn. U mu egbe ne u ya ye uwẹ ta. Ya tama ruẹ wẹẹ okuta wegbe ne ovẹn kere. Ah, uwa dẹ mwẹ ghe. Eghẹ ne I ya khin, ọmwa na ẹmwẹ na, ẹ i ma agbọn na. Ne uwẹ fini rhọkpa, ẹ i ghi ra te. Ya tama enogie. Ẹ tule khian, a miẹn vbene gile ya lẹsẹ yẹn, ọvbokhan. Ma miẹn ọvbokhan ni ghẹ dọmwọ yi, ne uyẹn uyẹn ne khuọnmwi khuọnmwi. Ọ wẹ irẹn die ẹguae wẹ. Ọ wẹ irẹn a do talọ ọghe ma wẹ. Kene a wẹ irẹn sẹ, kene a wẹ irẹn ma sẹ. A deghẹ rhunmwuda wẹ. Ọ wẹ irẹn do ye unu ye rhọhọ ẹre. Ogiemwa, ọ gha rre. Ghẹ zẹ yọ ẹre, ghẹ danmwẹ ọre, rhunmwuda mẹ ọ họn ọghe ẹvbo na, mẹ ọ ta ẹmwẹ ne enikaro khare, mẹ ọ gha wẹ enikaro, a wẹ imẹ wẹ a gha ghe, mẹ rhunmwuda Ogiemwa, I gha miẹn iyẹn ya ho. Ogiemwa, Ogiemwa, ẹ de zẹ yọ ẹre. Ọmọ ekpebo rua ro ya gu ẹre họn. Ọmwa dan ẹre nọ. Ẹ dọ, dọ, dọ. Ọ gu ẹre wẹ, ohẹn, ẹ wẹ ni obọ ya vbe na. Vbe Israẹl mẹ, mẹ ne nọ ghi. Ohẹn, ọ mu ya gha vbe Israẹl mẹ. Vbe wẹ yi? Lẹghẹ, a ye ni gban gba mu ne esu. Ikun ne ọ zuẹ a? A deghẹ rhunmwuda Ogiemwa, a deghẹ rhunmwuda ọtẹn na, iran wẹ ni fian iye ne ọ sọgho. A bọ mwẹ vbe agbọn. Ghẹ, uwa van nọ kẹkan, wẹ ọ kẹ rria ne ọ rre otẹn na, wẹ ọ rre ototọ emwi ya fẹ ne ọ sunu da enogie. Ẹdọmọyi, vbe wẹ, iran ma nọ wan. Tira mẹ, vbene I ka vbe ta eva. A wẹ vbe owẹ gu guan na. A vbe mu evbare ye rre, vbene a ma na ye rre. A vbe do ye rre, ighogho ma vuọ. Ogiemwa, ibiẹ ẹ i zẹ ma. Ogiemwa, u lu ẹwaẹn, ya sẹ media. Ogiemwa, ẹmwẹ ọvbokhan na sẹ otọ ẹvbo ebe enikaro. Ọ sẹ otọ ẹvbo ebe iye ne ọ sẹ ọgho. Ogiemwa, a khian kpe ma khuẹ vbe ẹvbo na. Vbene ọmọ na vberriọ, ẹyẹn a nẹ, wa gbe ẹyẹn a nẹ, ẹvbo na i lighi. Ogiemwa, katekate, ẹkpọriọ, usi wẹ do khian ghe dan, ne a khian mianmian vbe tẹbitẹ. I guan Ogiemwa. Iye ne ọ sẹ ọgho, awa, ọ ghe nọ. Iye na khu emwi na. Vbe mu obọ sunu? Wa wẹ mẹ khian vbe ẹvbo na ra ẹ? Ẹ? Ẹ. Ẹ. Ẹ dọmọ yọ gu mẹ guan ba. Ẹ dọmọ yi nẹ guan nọ yẹn họ. Wo ghi mu egbe rain. Te ọvbokhan na gele ne ọ mu ukpo bere ọmwa, ọ zẹ vbene ọ hẹn ta ima. A te ọvbokhan na ye imẹ a? Ẹo, egbe uwa na miẹn o. Ẹmwẹ, ya. Ọma, emwi ya we, irẹn miẹn o. Mọ gie, a tie uwa. Wa na vbe miẹn. Emwi ne I tie uwa ba ẹre na khin wẹ, ohẹn ọre a wẹ enikaro. Ẹmwata ni Ogiemwa. Kevbe wẹ emwi ne ọ rhirhi gha tama ima, a i rhie obọ gberra ẹre. Ẹdo wẹ ẹdẹ ne a miẹn otọ ne ọ kpokpo ọmwa, ese nọkhua ẹ a zọ ẹre. Ẹ nọ Ogiemwa. Nọkhua nọ. Ohẹn keghi gu mwẹ guan sẹ vberriọ wẹ emwi ne ọ ye ẹvbo na ye kẹ, kẹghẹ ni gha dee. I na vbe tie eniwanrẹn eso ba egbe, ma na vbe zọ ẹre o. Ma mu ukpa mu uwu erhẹn ghẹ sẹ vberriọ wẹ emwi ne ohẹn tae, ma khian fi iyeke gbe. Zẹ vbene ọ tae, erriọ khẹke ne ima ruẹ. Rhunmwuda, irẹn ọre a wẹ enikaro. Erriọ nọ. Levba sẹ evba, emwi ne I ghi miẹn, ne I ghi ya aro mwẹ miẹn vbe egbe Ẹdomọyi, ẹkako mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ọ mwẹ ibeleku, ọmwa ne ọ mwẹ ku eva ẹre nọ. Emwi ne I ho ni tama uwa na wẹ Ẹdomọyi, obọ ruẹ ọ da mwẹ vbe egbe. Dọnia. Vbene ima na ru vbene ohẹn khare, ẹvbo na, u gha zagha ye ọmwa obọ. Ọ ma zagha nẹ na. Erriọ wa nọ Enogie, u de mu ọta. U ke do rhie ẹvbo na sa yọ sẹ ne ọ ye na. Zẹ vbene ogie ẹvbo na, ikpe ma khuẹ. Wa ya vbe ogie vbe ẹdẹ ọnọ, wa keke. Lao, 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 ogie. Lao, lao. Enogie atọkpẹ. Enogie atọkpẹ. Enogie atọkpẹ. Eniwanrẹn. Enogie, wẹ ọ fi ọ werriẹ. Ọghe ọvbokhan na ghẹ ẹdẹ ọmọ yi. Ọvbokhan na, erriọ ọmwa ka, erriọ ọmwa ghẹ dẹ vbe ẹvbo na. Ọ ghi wa ru sẹ ẹre na, a na kpe ma khuẹ. Ẹmwẹ wẹ guan na. Uwẹ ye, a ẹvbo na wẹ ye. A wẹ ma sọtọ emwi ne ọ sunu ẹvbo na, inọghọta. Ọ ghi ru na vbọ. Uwẹ ye nọ ta ni a nọ wa. Enikaro ni rre ẹvbo na. Ohẹn guan, eya fẹ guan. Ohẹn guan na. Ohẹn, ọ guan. Eba ọ ke guan. Eba. Amudia wa gbẹdọ. Wa tọkpọ ogie mwa. I guan nẹ, vbene I ta erriọ khian ye, wẹ vbe u ya die oha ya. Tẹbi tẹtẹ gho yi, kẹ vbe egbe fi owẹ la ẹvbo na. U gha danmwẹ, iwẹ na fian ne ẹbọ ne ọ rre ẹvbo na. Wa, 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 wa. Igbinna wa do na, ẹgbẹ awọ wa. Rhunmwuda ne ọ wu ovbi uwẹ ne okhuo rre ẹgbo. U ma rẹn vbene ọ khian khian yi ẹ. Ẹ ye uwẹ rriọ sikẹlẹ. Khasẹ rẹ wẹ na mọ, na gbe ma khọghọ na ghẹ do. Bọ wa e. Wa si amẹ ne ọ gbẹdo, ke uwẹ ke egbe ne ogie. Wa si ẹ ne ovbi na rre ẹgbo ne ọ mẹ na ye rre na nẹ. Wa na si ẹ. Rhunmwuda ẹ ma dan. Ni rre ẹvbo na, ẹ wa khin, ẹ gha mu ọkpa na, a kpe ma khuẹ. Wọ ghi vbe kẹ. A ghi kpe ma khuẹ. A kpe ma khuẹ. A ghi kpe ma khuẹ. A ghi kpe ma khuẹ. Ọ nọ a tọ kpẹ. Yọ wọ na ya. Erriọ kha ya khuẹ. Ọ wa fẹrẹ ẹvbo na. Ne uwa wa ya fẹko ka. Na vbe hia na gba wa. Wa mu egọgọ nian. Wa mu egọgọ ya de vbe yu. Ne uwẹ ma na biẹ. Ọ na da wẹ gbe. Ẹdẹ ne uwa gie mu mwẹ. Ọ nu wẹ. Vbene I je de nẹ dẹ ni jeje. Wa je hẹ yi. Ẹdẹ ne uwa gie mu mwẹ. Wa je hẹ yi. Wa gie mu mwẹ. U ma gbọdọ unu guguan. U ma gbọdọ unu guguan. I ma i vbe ye vberriọ. Ne u ma na biẹ, ọ sẹ ọ na ye vberriọ. U ma wẹ kpọlọ kẹdẹ. Deghẹ u wẹ kpọlọ kẹdẹ. Ọ kpẹtẹ. Ọ kpẹtẹ. Do wẹ rre ẹgbo. U wa vbe hẹn wẹ egbe ọyin mẹ nẹ. Erriọ vbe a yin uwẹ. Uwẹ kẹ kha nọ. Uwẹ na su wa hia fẹfẹfẹ kpokpo. Wẹ. Eni kẹdẹ wẹ okiekie ẹre na wa miẹn. Vbene uwa ya kpẹ ọna hia, ọkpọ ọkpa hẹ ya su wa hia ẹvbo na rre. Uwẹ vbe sẹ egbe na nian. Wẹ. A rhie ọkpa nua rre. Samudia mẹ, iyo koyọ. Akpọnmwẹ Osa vbe wa miẹn o. Samudia mẹ vbọ. Wa na wa zi egbe, na wa kpe ma khuẹ ọvbokhan ni ghẹ ẹdọmwẹ oyi, na wa khuẹ la egbe odogode. Wẹ na vbe ye obọ yọ. Osanobua, ọtẹn mwẹ Osamudia mẹ. Uzo, ẹre ke ne ọ hian na la. I mwẹ obọ vbọ, iye mwẹ, I mwẹ obọ vbọ. Ọvbokhan rhunmwuda na ghẹ, rhunmwuda na gha gbọn dinmwi, kẹkẹ vbe uhunmwu isusu ghi ma wa ghẹ ru. Iran eva mwẹ obọ, vbene I ta sẹ, a ma miẹn mwẹ vbe obọ. Vbene I ta sẹ na, ọvbokhan na, erriọ ọmwa ka, erriọ ọmwa ghẹ dẹ, ẹ i mwẹ emwi ne ọ vbe ọmwa ẹre. A wẹ, di mẹ ma mwẹ iwẹn, a kpe ma khu imẹ ba ẹre. Do viọ vbene a guan na nian, evọ ọmọ ni te iye ro, ẹ iye viọ ẹ. Ẹnọ, gọghọ deghẹ. Wa vbe kiko dan na nẹ. Wa gha do iko na rhie ẹvbo, ma ma gbọn uwa nian. Iko na ya rhie ẹvbo, ovbi odẹ a na duẹ. Ovbi odẹ, iko na ya dọlọ ẹvbo yi, Adesoe a na duẹ. Ma ma gbọn uwa nian. Gu uguẹ na, gu uguẹ nian, uwẹ ẹgbo, uwẹ ogo. Uwẹ otiẹn, uwẹ omumu, u de vbe ẹba, u rherhe na wọn. Ọni mẹ. Eyi ya wẹ, ọ ma rre odieke wẹ. Wẹ tobọ uwẹ ẹ gu guan, wẹ tobọ uwẹ ẹ gu guan. Uhunmwu dan, uhunmwu dan ọ gba khian, olikẹkẹ, olikẹkẹ ọ gba khian, azamazin ọ gba vbe khian, wa eva nian, uwẹ ya meet. U miẹn agbọn na agbọn ye, ugbo wẹ. Ẹ ugbo wa rhu na, ma gha mu ugbo ẹvbo na. Ẹ ma, wa na zẹn wa viọ ẹre nẹ, wa do viọ ẹre gbe uwa. Ọ ghi mẹ ma, ghe ọ ru wẹ guguan, ghe ọ ru guguan, ẹ na nene egbe nogie, ẹ na rhie nene ẹvbo, ne uwẹ guguan wẹ talọ ma na. Do uwẹ uhunmwu dan, do uwẹ uhunmwu dan, ẹdẹ na do iko ne uwẹ ma họn vbe ne ogie si ulo re. Wẹ na wẹ a diko, wẹ rre a, do uwẹ nene azẹn, wẹ rre, do danmwehọ. Azagbọn ye emwi wẹ vbe khin. Agbodinmwi, ọvbokhan ni, do ye vbe ọkpa ne u mu vbe uwa gbe. A, ọ wa vbe rre abi, ọba ma oghe, wa na wa rra, ọ wa kpe ma ọvbokhan ni, de emwi ọkpa ne u mu obọ wa ru. I gha rre evba, I gha rre ọghe na kpe ma khu uwa, wa zẹ uwa khin. Vbene I ka wa mudia yọ na nian, imẹ ka bọ wa le erhunmwu. Ohẹn ne ọ rre ẹvbo na, ne ọ ka bọ wa tọ. Ne ọ ya miẹn uwa viọ ladian, na kpe ma khu uwa, ne ẹvbo na de rẹn ne ima. Wẹ ma, wẹ ne ọ guan na, ne a gu guan na, ẹ wa na egbe nogie, ẹ wa na nọ. Ẹ wa na rhie ẹre nẹ ẹvbo a, ẹ wa. Rhunmwuda wa ma biẹ nian. Ọ ma na, vbene I wa ghe wẹ na, I dẹdẹ mwẹ emwi ọkpa ne I khian tama wẹ. Erha Osa, ọ de na duza. Kọmwakọmwa ne ọ ghi ya ẹvbo na ye enogie obọ, otọ na, ọ i kọe. Emwa khian vbe a wu uwa, Osanobua gha bọ yẹn nẹ, onisi uwa, ọ tue ototọ ototọ. Ma rre ẹvbo na. Erriọ nọ. Vbene ọ si avẹ yọ na na, erriọ kẹkẹ ne ọ ye, ọ ke wa eva na nian. Ọ vẹ ni enikaro, wa ghẹ vbiẹ o, rhunmwuda wẹ iran ye bun ore, iran ye bun ore, ne a miẹn wẹ, akọ avbe ku uwa, avbe kpe ma vbe ku uwa wa la ha. Wẹ mwẹ ne ọ tama ke la ugbo. Vbọ kha? Ọ wẹ vbene uwa ya mwẹ obọ vbọ, ne a ya kpe ma khu ọvbokhan ni. Ọ wẹ enikaro de ne uwa. Erriọ khare. Mẹ mwẹ obọ vbọ. A mwẹ obọ vbọ. A zẹ rere biẹ, a gan iran khin. Ne u na gan na nia, a zẹ ẹre u khin, a zẹ. Wẹ. Ughọ na nian, ne ọ rre ugbo nian, ọ wẹ te a rhie ọmọ ni dia. Obẹ gha gbọn mwẹ. Ẹkpọ ye. Ghi tala wẹ ne ọ khin unu yọ. Ghi tala wẹ ukpọn ne ọ sa ya sẹ ne ọ ru isẹn. Ukpọn dẹfe na khin. Erriọ nọ. Ukpọn dẹfe. Gẹ ni bẹ nuẹn. Gẹ ni bẹ nuẹn, gẹ dẹfe rrọọ, gẹ ni bẹ nuẹn. Gẹ dẹfe rrọọ, gẹ. Wa ju yẹ ghẹ rẹ. Ukpa dẹfe. Ẹ wurẹ ra wusẹ, ẹ u yeye, kẹ ẹre kẹrẹ apẹ. Ẹrugbe, ẹ u yeye. Ẹhẹn. Ami ade rugbe. Gọ ghi mẹ nia, gẹ. Ukpọn. Gẹ. Wa. Awẹ fẹrọ, gẹ de fẹrọ nu lẹ mi wu, wa gbe gẹ. Gẹ de fẹrọ. Eve gha rẹ ho ladian. Wa lẹ mi wu, wa gbọn. Ẹ ghe de hunyẹn hunyẹn na kha. Wa rhie emọ mẹ dia. Ikọrọ gha kpe uwa, ọ gha kpe uwa. Ọ jala wẹ ni jọ vbe. Igho rrọọ, ẹ na ya sẹ. Ẹ ma rre nẹ. Yo. Wa i khian hẹ? Ye, ọghe ne ogie kha, wẹ wa i tae. Ọghe ne ogie. Ọghe do mọ yi kha ne iran kpe ma khu. Na ra yusi ade, na ya, eba ye tọ ni, enogie ta ni, ọ ta ni, ọ ta ni, a i fi werriẹ. Ọni wẹ ye. Emwi ọkpa rọ na ya mu emwi Ẹdo yi la ẹvbo na, na ma ta ni a vbe tẹ ẹmwẹ. Wẹ na i tọ ni. A i vberriọ nian. Ọ khẹke ne u rẹn wẹẹ, vbene ohẹn na tama enogie nẹ, na kpe ma khu Ẹdo mwẹ yi. Ọ ma wẹ ẹse. Odẹ o. Ohẹn ghẹ tama enogie vberriọ ni. Emwi ne ohẹn gha te ru zẹ vbe ọdọlọ ẹvbo ne agbọn ya rẹn ọnrẹn yi. Emwi ne ọ lọghọ Ẹdo mwẹ yi ni, ne ọ na to ghe ni lele na vbe rhie khian na, nene ẹghẹ ọmwa sẹ ọmwa, te emwi ne a wẹ sẹ, te emwi ne a wẹ ma sẹ. Emwi ghẹghẹ didagho yi. Emwi ọ si emwi. Emwi ne ọ ya ruẹ ni, ọ khẹke ne ọ rẹn. Ọ rhie uwẹ ne emwi ni la hin egbe rre. Ẹmwata ni, ohẹn ne ọ do khama enogie wẹ ghẹ ghe emwi ne ọ kẹke ne ọ do ghe ọmwa, ne enogie na kpe ma khuẹ. Ne ọ na wẹ na kpe ma khuẹ vbe rre. Iran eva te iran kọn ra. Iran ma kọn, ne ọ bu ẹre vbe na khuẹ, ọ ma kọn. Ne ọ khuẹ, ne ọ kha vbe na khuẹ, ẹmwata ne ọ ghẹ na khuẹ, ọ ma kọn. Wa yo ne u ta wọ na. Vbene wẹ nene, egbe ma yọ khu wẹ na. A na miẹn wẹ, asọn avan, egbe yọ khu ọmwa, ọmwa ma ka vbe edian, ọmwa ka vbe uwu odọ ni. A ma ka vbe odugbo, a ka vbe ẹzẹ evbare. A na miẹn wẹ a lu wọn, a wẹ ghẹ wọn na lẹghẹ a ma mọ na, ọ rrọọ. Gba mwẹ, a nọ, ọ rre uwẹ rẹ do wọn yi. Vbene a kpe ma khuẹ na, I ya fe ye khuẹrhẹ. Mẹ, a na mẹ, a na ma sẹ, sẹ ẹguae vbe je nian. I ya fe ye khuẹrhẹ. Ọ ghe I ya fe, ẹ ghi rrọọ nian. Ah, ọ di yọ ni ọmọ. Ẹ, wẹ da guẹ. Ah, ọ dọ yọ ni ọmọ. Ọda mwẹ, iran ghẹ khuẹ, enogie ghẹ khuẹ ọmọ ọkhan na. Ah, ọmọ ma gbọn hia, ọmọ ma vbe wa gbo ya sọn. Ah, emwi ne ọ si a rhie hin egbe rre nian. Ọ ma, ọ wa da mwẹ, ma, I wa wẹ kẹdẹrriọ, a dọ wa da mwẹ. Na wa ya khuẹ do mwẹ yi wa la wa. Na wa ya khuẹ la. I ma vbe egbe ya ye mwẹ, egbe ya balọ mwẹ. Egbe ya balọ mwẹ, ọrọre avbe odọ I ma vbe ye hẹ. Sẹ Ivie. Ya uyi. Ẹ Ivie. Vbene ohẹn na yo mu mwẹ, ọ gu mwẹ wa bu ẹn sẹ ọgua khẹ evba ni hẹn, ya wa si wa gbele ubi vba yo, I wa fian ye otọ rre. Vbene yo mu mwẹ, I khọ. Ye obọ eva gu nuẹn, gu nuẹn. A ta ẹmwẹ agbọn, wa ta ẹmwẹ ẹrinmwi. Wa ya gbe ohẹn. Ne obọ wẹ owẹ wẹ vbe ne uwa ya gbe ohẹn. Ẹ na khin na. Wẹ ne ọ ye na ghẹ bi ne ọ biẹ na. Wẹ vbe ye domọ yi. Eve na, ọ sẹ vberriọ. Eve dẹdẹ odẹ ye ye vbe na ye na. Ẹdo wẹ Imafidọn, ọ ẹbi rẹn. Ọmwa ne ọ rre ototọ emwi ne ọ sunu da mwẹ na, ne ọ sunu da ima na vbe owa na na, I ra ka fidọn da ẹre, ọ fo ne ọ na fu egbe. Ma ka fidọn da ẹre, ọ na zẹ ẹyẹn bubẹ ighodughun na rran ima ua, ne ọ do khara yọ, deghẹ a mianmian eve. Otọ ne ẹvbo na, enikaro ni rre ẹvbo na, ọ khian gu ima rre vbọ. Viẹ ni ghẹ, viẹ vbe obi ovbi mwẹ, vbe obi ovbi mwẹ, egbe ya balọ mwẹ. Ena ẹdọ ẹvbo ha la eva, ẹdọ ma eva rro avbe otọ. Uyi mẹ ẹdọ ye na gbọn, wẹ ni ghẹ viẹ. Ọrọ. Imafidọn da mwẹ rhọkpa, ma mwẹ emwi ne I ru ọmwa vbe ẹvbo na, I na wẹ ne iran ye ọnọna ya mwẹ ẹse. Otọ ne ima viọ owẹ ni yi na, otọ ne ẹvbo na, ediọn ne ẹvbo na, eya ghi ma ghe nọ khin. Ẹ viẹ, ovẹn a gualọ idagbo wọn. Gu nuẹn, ovẹn a gualọ idagbo, akikọ nọ na rre ototọ ebe. Baba, ne uwa ya gu iran bẹ ye, wa tẹ ọmwa vbe, ẹ? Ọnii ẹmwẹ ne ọ khẹke ne uwẹ a ta, baba, ẹ? Ẹ viẹ ye, wa tọ na ne ọ dẹgbe a rhie ne ọ rhiọn, baba, gu mwẹ bọ ẹre. Ya mu iko ba giẹ. Ẹgbo kala, ẹgbo na gha yo gha ghi dee. Ẹgbo kala, ẹgbo kala, ẹgbẹ ivbi ne ọvbokhan yo. Ẹgbo kala, ẹgbo kala, ẹgbẹ ivbi ne ọvbokhan yo. Ẹgbo kala. Ẹgbo kala, ẹgbo ne ọvbokhan yo. Ẹgbo kala, ẹgbo ọmwa khan gele mwẹ iyabọ. Ẹgbo kala, ẹgbo kala. Ẹgbo kala. Ẹko mwẹ o! Ah! Ah! Eno, vbọ sunu yi? Vbọ ru? Ah, Eno, vbọ sunu? Eno, ah, Eno, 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 vbọ sunu yi? Wa wo mẹ. Ọmọtẹ ni wa yi vbe obọ erha mwẹ. Ọ wa dẹ ne wa ya agbọn na wa dẹ mẹ. Ẹ mu ti wa ye. Ọ i gualọ iran na la na na. Ọ i gualọ iran la. Egbe wa wo mẹ. Ọtẹn mwẹ, wẹ i khian zẹ vbe uhunmwu ni gie. Iya ma. Iya ma, ma ya fẹ nẹ. Bẹghe. Te yọ. Agbọn Osanobua wẹ, ẹvbo na vbe diẹn nẹ. Ọ wẹ si. Ovbi ẹre te lagbe. Ọ wa la khian, wẹ ya ghe na khuẹ ni. Owa kọrọ ne na te ẹmwẹ ọkhan ni. Ya wa la, ọ la khian, sokpan I vbe gie iran vbe wẹ ne ya khuẹ nian. Ẹvbo na vbe diẹn nẹ. Ya vbe rẹn wa ta vbe nọ. Yọ nọ. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, mẹ khian gie ọnii fian fian. Rhunmwuda, emwi ne enikaro, uhunmwu ne iran gie, ẹ i ma ru. Vbọ ta ni? Oniọn mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ọ vbe ẹghẹ ne ọ vbe sẹ, iran rẹn wẹ, iyi ne I ye ẹdẹrriọ ne na wẹ na kpe ma khuẹ, uviẹn ya egbe yi. Erriọ nọ. Rhunmwuda na, gie nọ ta ta. Ogie ẹ i khin. Erriọ nọ. Kọ ogie mwa, ogie mwa tọ kpẹre. Vbe ọ khin a gualọ? Wẹ gualọ rre ogie mwa. I yo ya miẹn ọse mwẹ vbe ẹvbo ne ọ dia ke ọ wo amwa. Ẹ na wẹ ne I van, ne I da tuẹ ruẹ. I wa rẹn usin ruẹ ne ọ maa vbe ehia, obọ ne u ya mu ivbi ẹvbo ruẹ, ọ be vba ru. Kakabọ ya ye obọ ni mu iran khian, ghẹ zo gheghe ba ẹdẹ ima, kakabọ wa ya yẹn mwẹ. Ya ye obọ ọkpa ne u ya mu ivbi ẹvbo ruẹ ya fẹ khian, ya lu ẹre ya mu iran khian. Mọ gie mwa. Kọ. Kọ. Ejema, Uwẹ sẹ, irẹn mwẹ ne u khare. I gha kpọnmwẹ ruẹ, rhunmwuda ẹ i re emwa hia ọ bẹghe wẹ otiti ọmwa sẹ ọbiọ, kevbe wẹ ọmwa ni mwẹ uyinmwẹ esi, vbene iran na vbe do tama rẹn. Rhunmwuda ọna, wẹ do tama mwẹ na, I khian fi ekhọe werriẹ, uwẹ sẹ. Erhunmwu mwẹ nọ wẹ Oghodua ne Ogie ne ọ rhie ẹdagbọn ne ọ ta nii. Isẹ. Kevbe wẹ, kemwikemwi ne ọ ghi da vbe orhiọn, Osanobua ne ọ wẹ. Isẹ. Emwi ne u gha ru, ọ wẹ ẹdẹ hia ọkpa. Ọse ruẹ ne u ya tuẹ vbe ẹvbo ne ọ kọ ghi ma na, ẹdẹ ne u gha ru egbe do tuẹ. Eva, ọ ma ẹdẹ ne emwi rre obọ. Ya nana gha rrie ne I dia, I gha ru vbene u khare. Uwẹ sẹ. Ọ gha si gbele wa khin. Uwẹ sẹ. Ovbi ma ọ gha si gbele wa khin. Ode a va o. Enogie ma sẹ ne ọ ya do a fi ogie mwa. Wa tọ. Emwi esi ni ru, I khin sẹtin ya fi ekhọe werriẹ. Osanobua ne ọ ye obọ nẹ. Isẹ o. Ọ wẹ ne ọ gu ẹse wẹ gha ru, ne ọ gu akhan wẹ gha ru. Ne ẹmwẹ ẹre ẹrọ. Ọna si ẹre ne a rhie gba yọ wẹ odẹ ne ọ ma, odẹ ne enikaro a bẹghe, ọyẹnmwẹ gha si iran, ẹ i khian rrie obọ rre. Katekate, ubiẹn ni ra mwẹ lele. Ọ gha tọ vbe gie ne uwẹ na. Ẹgbokala. Ẹgbokala. Ẹgbo na gha yo gha ghi dee. Ẹgbokala. Orhiọn ghi rri mẹ re. Vbene imẹ ya la ẹgbo na, ma na la ẹgbo na rere, iye wa wulo fo. A ghi ye ne ọ i sẹ egbe. Wa gẹ wa rrie owa nian, a mwẹ ne ọ i sẹ egbe. Mẹ i te wu ye ẹgbo na. I wu ye ẹgbo na. I rre emwa na, orhiọn kpama wẹ ba, ẹ ghi gue mwẹ. I rre emwa na. Orhiọn kpama wẹ, ẹ ghi gue mwẹ. I ghi wọrriọ. Ọ ghi a rrie owa. Eho, eho, iwinna sẹ vbe ma miẹn ọẹn. Ma miẹn ọẹn. Ukpa, ukpa, wẹ i si vberriọ wẹ, ọ rẹn wẹ ma gha bẹghe ukpa. Ukpa, ukpa. Eno, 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 eno. Agbokpa a gha ba vbọ. Wẹ ne u ya kpa, sẹ ghi vbe ne u ya kpa, wa na rre. Uwa ni ke wulo wa ma kpa, wa na ya rre ẹgbo na. Uwa eni ẹgbo na, ere na. Wa unu wa vbe ye usẹ fa vbe nene ikeyi. Ohẹn gbe uwa to wa. Irri na mẹ. Irri na rre. Irri na rre. Uwa rhie rre a? So, uwa ma na rhie rre, ma hia fi uwa dele gie ima ru. Uwa rhie rre. Iran rre nẹ. Enikaro, wa wẹ sẹ, nene emwi na wẹ ne iran rhie rre, iran miẹn rhie rre. Iran miẹn rhie rre ogie mwa. Sokpan, ẹ ya yi ya rre sẹ owa. Ẹ o, ẹgbẹe ogie mwa, a ma kun ima, ọ rre obọ da. A gha ghi kun ọmwa na ikpe. Ẹghẹ ne ọ na mu rhie ogie mwa, I de ye guan ni rre. Iyare nọ. Iye ne Osogho, iye ne Osogho, wa wẹ sẹ o, u wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, ne u ma na ye ekhue mu mwẹ dẹ. Emọ na gie a rrie ẹgbo, iran yi ya rre. I rhie ẹghẹ ne iran rhie rre na khin. I gha ya wu ukhunmwu na ne ogie mwa, ọ khian uwu, ọ khian ikpe, ọ khian imu. Ọ gha wọn nẹ, ẹ na ghi miẹn agbọn sẹ, ẹ na ya vba erha vbe emwi ne ọ ye ni. Zẹ vbene ima vbe ima wa ghẹ ru tae, wa gie gha ye vberriọ o, wa i do kpa sẹ yọ o. Erriọ nọ gha ye. Erriọ nọ gha ye o. Erriọ nọ gha ye o. Iyare nọ. Erriọ nọ gha ye. Koyọmọ. Na wo wo vbe Fukẹdian mwẹ. Koyọmọ. Dọmọ baba. A do ma. Kakabọ. La ovbi mwẹ. I khian nọ ruẹ iyobọ kpẹn. Ma deghẹ u gha sẹtin ru ẹmwẹ. Enọwanrẹn, tama mwẹ deghẹ ne I gha sẹtin ru nọ. Wẹ so. Odẹ rre, eke ne I ke dee, I ma rẹn deghẹ u gha sẹtin rhie mwẹ gha rrie owa. Ẹdẹ ke gbe, I ke nana rrie ne I dia. Ii, nọwanrẹn, ọnii wa lọghọ, I ma yayi ghi ye mwẹ gha kue. Ẹmwata ne ọ mwẹ, u khian gele kue rhunmwuda vbene I ya khian ma na. Levba sẹ evba, u ma vbe rẹn mwẹ ẹdẹ. Mwẹ, u gha miẹn mwẹ nian, u gha ghe wẹẹ I khian ma nẹ. Sokpan, I khian sẹtin kpa gha rrie ne I dia rhunmwuda ẹdẹ mu nẹ. Lahọ wo wo mwẹ, irẹn ghe ọ gha lọghọ, lahọ mwẹ, lahọ ya lekhuo mwẹ, mwẹ te ọmwa ghe mwẹ mwẹ. Iye ọmwa vbe, I vbe mwẹ emwi ọkpa ni khin, ọmwa ne agbọn vbene u ye, ẹ i khin. Ọ ghi nẹ ẹmwata, wa rrie wa ke dee. Odẹ rre eke ne I ke do mwẹ, sokpan ọkpa nọ, I ya miẹn ọse mwẹ. Odẹ rre vbe eke ne I ke do mwẹ, I ke sẹ owa, ẹdẹ gha gue, la wo wo mwẹ. I ma ho ne ẹdẹ mu mwẹ ye odẹ, lahọ ne u mu iyobọ na mu mwẹ, lahọ mwẹ, lahọ mwẹ ne u mwẹ, lahọ. Ọ ma, irẹn vbene u khare, ke gha rrie owa. Uwẹ so mwẹ, te u gha ma mwẹ, te u gha ma. Isẹ o. Dọmọ. Isẹ. Ya iyare. U na gie emọ ẹre, iran yo, iran na ye iyare sẹ owa. Ne uwa rẹn ne uwa do kpa sẹ yọ o. Wa do kpa sẹ yọ o. Vbene a na miẹn vbe ẹnẹdẹ, ne ọ na miẹn mẹ gọn ẹn, ne oghọghọ miẹn na rre ẹguae na. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse, Ogiemwa, miẹn mwẹ ne uwẹn, miẹn mwẹ Ogiemwa, iyare nọ. Ogiemwa ghẹ. Ogiemwa, vbe ukhunmwu ni. Ogiemwa, wa tọ kpẹre. Ogiemwa, ghẹ uhunmwu ni. Iran mu ẹre rhia nẹ, iran ho ne iran kpe ise kpa vbọ a? Lahọ Ogiemwa. Aukhi! Aukhi ne ọ kha khama Ogiemwa wẹ ne ọ ghẹ mu ukhunmwu. Do ne u hin vbe na, ukhunmwu ne imẹ mu ne Ogiemwa. Vbene egbe iran na rae, ne a na miẹn vbe ẹnẹdẹ, ọ na wẹ ne ọ ghẹ wọn. Ukhunmwu ne I ye ne sọghọ kpa sẹ yi, ẹ wẹ ẹguda yi. Ọ wẹ yi. Ediọnmwa, a na Ediọnmwa mẹ ghe na. Mẹ dẹrọ ni, nọ do Ogiemwa dẹrọ ni. Erha uwẹ ya, ọna uwẹ kẹrẹ vbe dẹrọ ni. Uwẹ ka yọn ghẹ ghe nẹ. Wa gbe ima gie wa. Vbe wẹ ne wẹ gbe ma ra gie ma, gbe ma ra gie ma, a mu ukhunmwu nẹ ne ọ wọn, gbe na rẹ, wẹ ne ukhunmwu, wẹ mu rre ma mwẹ nian. A na gbe egbe vbe agbọn. Erha uwẹ ya. Ke, ne wa ghe wẹ na, wa ne giagia wẹ, wẹ wa be ye ke wẹ. Ẹ giagia, a bo mwẹ vbe agbọn. Ediọnmwa, wẹ wo, vbene iran tama ruẹ na, a rrie owa. Wẹ ne iran be ye ke, wẹ ye ke na yi. I ma gbẹn ebe na tie wẹ, gha rrie owa, lahọ. Ogiemwa, I tama nẹ o, zẹ vbe a wẹ vbe ọmwa ne I mwẹ nuẹn, ọ ya mwẹ do tama ruẹ, wa rhie rrie, u ma rhie Ogiemwa. Ẹwẹ. Gha khian, a ye rhie gbangba mu ne esu. Emwi ne u ru ye oko wa ma rẹn. Ọ ya ka wo han. Ogiemwa. Ah! U fi obọ ye emwi yan kan. Wẹ! Iye ne Osogho! Iye ne Osogho! Hey! Awa, awa, awa. Hey! U sẹtin ru vbe emwi rhọkpa. Awa, awa. Ẹtin ne ọ rre uwu imẹ, ọ sẹ ne ọ rre uwu uwẹ. Wa sẹtin gbe ẹre, ogie, ọ sa mwa ye ẹre. A i sa agbọn rrie ọba, odo owa nọkhua. Ẹ kherriọ ẹre rre, te u khian wa, ya gba owa ni ye uẹ egbe. I ra tama ruẹ wẹ ẹtin ne ọ rre uwu imẹ, ọ sẹ ne ọ rre uwu uwẹ. Ọmọ egbe wan, ọmọ ma ghi mẹ na khin. Ọmọ egbe wan, ọmọ khian wa, ọ khian he, ọmọ khian wa. Wẹ! Okhuo na. U rre orhie, wẹ! I wa gbẹsẹ wẹ. Kẹdẹ wa rre, wa de gbere. U sẹtin ru vbe emwi rhọkpa, rhunmwuda ẹtin ne ọ rre uwu imẹ, ọ sẹ ne ọ rre uwu uwẹ. U khian yẹn. Ọmọ khian bi, ọmọ khian bi. Ọmọ khian bi. Ẹyin, ẹyin. Ọmọ khian bi. Ọmọ khian bi. U khian yẹn nian. Ọmọ khian bi. Ẹyẹn ni, ọ khian khian ne ebi yo. Ọmọ khian bi. U dọlegbe sẹtin vbe ẹwa ruẹ, kevbe wẹ ẹyẹn ne ẹ gha mwẹ ọbi ne ọ khian gha khin. Iyeke iwa ruẹ ne ọ khian gha lele khian vbe ua. U sẹtin gbe ọmwa rhọkpa, u sẹtin vbe viọ ọmwa rhọkpa re. Gha khian, gha khian. Ọhẹ, ọhẹ rre owa, ọhẹ rre owa. Udazi, wẹ sẹ, Ediọnmwa, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, imẹ vbe hia kpọnmwẹ wẹ, adeghẹ wẹ, a ma te vbe rhie ẹhẹn kuẹ igban nẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ena ya wa gu imẹ rre ẹvbo na kẹghẹ ni a dee. Oyi ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi, a rherhe miẹn. Ena ya wa gu imẹ rre ẹvbo na kẹghẹ ni a dee. Imẹ vbe bẹghe, Ediọnmwa, ghẹ gui, ghẹ gui, ghẹ. Emwi a rrọọ ne u ni ru nuẹn, ne a ya san wẹ ẹse. Tama mwẹ, I gha wẹ. Ọ wẹ, ọ wẹ. Iwinna Osa ẹ i ru, kevbe wẹ iro na ọ mwẹ gha sẹ u ma mwẹ ọmwa, ọ ya mwẹ do sinmwi oseghe nuẹn. Enogie, ekhọe ruẹ ma gbe zẹ vbene I ka tama ruẹ vbe ẹkpo rriọ. Ekhọe ruẹ ma gbe, ọ si ẹre ne ẹre ruẹ ma na miẹn. Enogie, wẹ gha ye sẹtin yin mẹ rua. Vbe ọ gberra ẹdẹ ne ima vbe ọtẹn mwẹ ka gba miẹn ovbi ba ẹre? Wa wo tu ya miẹn ọmwa vbe ẹvbo ne ọ dia kọ ima na. Ima ka ye miẹn wẹ dẹ. Erha imẹ vbe ye, imẹ na vbe wẹ. Ye, ye. Ye. Wẹ sẹ gbe ọtẹn mwẹ. Àwọn ni vbe ru. Wa vbe tọ mwẹ ne ọ rrie, ne ọ rrie. Hey! Ẹdọmọyi! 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 Enogie mwa. Lahọ, ogie mwa lahọ, ya ta. Ya wa, ya guan, ya guan. De ne uwa ka wa miẹn? Ya ta, ya ta, ya ta. Ah, Ẹdọmọyi lahọ, ya guan. Ẹ te gbẹdẹ de guan. Sẹmi ya mẹ ya guan. Ya ka, ya ka, ya ka, ya ka. De ugbẹn mu ye. Eh? I ma ghẹ ru. Mọ te wa gbua. Ba mwẹ ogie ni, ba ukpẹko wẹ ni. Ẹ na ti gbese ka la. Ogie mwa mọ wẹ na mẹ wẹ, ma ti nẹ guọmọ. Kẹdẹ wẹ. Ne wo wa ikpa ya ba ni ka ni. Ege ni, ọ do miẹn wo mwẹ. Mẹ nọ. Ah, mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ. I ma ghẹ ru. Wẹ nọ ti mẹ. Ayi na kun ya fẹ fo nẹ. Ma wẹ na ibu ogie, ogie, na ibu ogie. Wa wẹ ne I ru nuẹn. Ọ wa tọ kpẹẹ, igiọmwẹ mwẹ, vbe obọ otọ hiehie. I rre, u ka rre dee, eve kevbe ne I rhirhi viẹ rre, u ẹmẹ, I ya fẹ, I ya wa dagbọn. Ọna ya vbe ebo rhulẹ vbe ebo ya dee. Lahọ, eve ne I viẹ rre ruẹn na khin. Ọ ya ka enogie mwẹ vbe ima na. Ghẹ gu ogie mwẹ, eni gualọ ẹre nọ. Irẹn ghe ọtẹn mwẹ ẹre nọ. Unu werriẹ owa ne ọ ta ye ukpẹko ni. Vbọ ni ba? Ọ wa sunu vberriọ. Vbene emwi ya fẹ deghe ẹre nọ. I do bẹghe nian wẹ ogie mwa na kha na nian, ese gha ẹmwẹ ọmọ, ọ ma biẹ, ẹmwẹ ọmọ okpia, ẹmwẹ ọmọ okhuo. A rre agbọn rre ẹse, ẹ di wẹ emwi a ya ye, iran wa rre evbare kan na nian, ẹmwẹ a khian, ẹmwẹ a dee. Ogie mwa ne wẹ na, emwi ne uwa rre ba na khin, a i te miẹn wẹ ghẹ ọ do gha mwẹ ọmọ nian, igho ni wa werriẹ evba ni rre, ne imẹ wa ta evba ni. Ghẹ, ogie mwẹ, wa ghi sẹtin wẹ ọna mẹ, u na wẹ mẹ. Irẹn wẹ, ẹvbo na nian, aro ẹbọ na nian, emọ ne gie ne a ma fi ẹvbo ya edugie kẹ ukpo agba. U na gele wẹ mẹ, ya wa ko ya fẹ guẹ. Emwi ya fe wẹ rhie gualọ fẹfẹ dagbọn. I wẹ gbẹn, ẹghẹ ni mẹ, ọni mẹ a khian Enogie nẹ vbe ẹghẹ ni. Emwi ya fe do dagbọn. Ẹmwẹ nian wẹ na nian, mẹ ma ru ẹmwẹ vberriọ. Mẹ gha rre evba na nian, ẹvbo ya fe, iran kakabọ do gha ga. Odegbe nọ o, mẹlu nọ o, ne u rhirhi gha gualọ ọkọkọ nọ, emwi rhirhi ya fẹfẹ, u ye a du gie. Ẹghẹ ne aro obọ na, ọ gha kpe, mẹ rhunmwuda ẹre. Enikaro! Ẹbọ ọkpa yan ivbi ẹre emwa na. Agbada ne ọ mwẹ unu iwẹ nẹ, a tama obọ ya ba bun. Emwi ne ọ mu rre na, wa gu mwẹ ghẹ ghe o, wa gu mwẹ ghẹ ghe o, wa rhie egbe mẹ rre nian. I ma wa ghẹ ru. Wa tọ kpẹre o hẹ. Eye ma miẹn. Fọsẹ. U ne gie egbe na khin o. Sokpan, I lẹ wẹ rrọọ na gha la. Ẹmwata, khama mwẹ, I gha ru ẹre, khama mwẹ, ẹ mẹ rhunmwuda ẹre. A ghi mu egbe nian, na da ẹgẹn yi. Ne ẹghẹ sẹtin nẹ ẹko ọmọ, ọ ke ya wu. Sokpan ọkpa nọ, a i ke wọ ni nian. A ya viọ ibiẹka ikhuo nẹ ne a ma evba vbe owa, ne a ya winna yọ. A gha wẹ ọnọna, vbe ẹkpọrriọ, emwi hia ne u gualọ, ọ i do dagbe. Na, gie ru obọ te yeye. Na vbe gu vbe nẹ, a vbe nẹ, a wẹ bọ ghe enikaro vbe deghẹ, a nu gha miẹn wẹ nene ibugbe na rhie vbọ. Wa na. Ah! Uwẹ! U do da mwẹ ghe a? Ẹ o. U do da mwẹ ghe? Ẹ o. Emwi ne ọ khuo gualọ. Ẹ o. Emwi ne ọ khuo gualọ. Ẹ na gha wegbe. Ẹ ne ọ wegbe ya wẹ. Ẹgiẹgiẹ, a ya vbe ni khare. Ẹ ne ọ khare. A fian rre. Ya na miẹn nẹ. Enẹ o, ya na miẹn nẹ. Iye mwẹ. Hey! Ẹ mẹ nọ. Muẹ, muẹ. Ẹgbẹ mwẹ. Lahọ, gie mwa lahọ, ya bọ mwẹ lahọ. Hey! Hey! Iye. Ah! Yẹrẹ na ọ ya miẹn, ọ kue na kpiri, ọ yi muẹ muẹ. Enogie, ẹ dobọ kan, ẹ dobọ kan, ẹ dobọ kan, share. Ọ rhie aro, ẹ i nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ghẹ, ẹdagbọn mwẹ hia, ẹ i khian ya kan. Iyo. Iwinna Osa nọ. Ẹdẹ wẹ ne iran te rhie, ọ rre na. How? Ọgọdọ Enogie. Dọmọ yi, dọmọ yi, dọmọ yi. Tama igbama ne iran mu ọzọ na, iran rre. Bọ kan rrie owa. Hey!